Diolch yn weddio. Diolch yn y Dioddw am y fraint unwaith eto gael dod Gerdyfron i'n cyflwyno'n hoedfaith ofal tirdim plito walt ysbryd arno. Mynd i gofyn hyn o tre enw a ceiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso ein gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fi'n abanau dros nesaf yn y neuad. Fydd yn hoedfa nesaf pan Sul am hanner awr 3. Cyn hynny fydd yn cwrdd misol nos Iau, gorffennaf yr ail y 15 dros nesaf yn y neuad am hanner awr wedi 7. Os dymunwch chi gyfrannu tuag at yr achos, mae plat ar gyfer y casgliad yng nghefn y capel. Gadewch i ni ddechrau drwy ganu rhif 141, yr Iesu'n ddilai am gwared o'm gwau. 141 gen i sefyll i'w chanu. Darlleniad o lyfr Jeremeia, pennod 33, ar adnod gyntaf. Jeremeia, pennod 33, ar adnod gyntaf. Gair yr arglwydd hefyd a ddaeth a Jeremeia yr ail waith ac fe eto yn garcharor yng nghyntedd y carchardi gan ddywedyd fel hyn y dywed yr arglwydd yr hwn a'i gwnaeth, yr arglwydd yr hwn a'i lluniodd i'w sicrhau yr arglwydd i'w enw. Galw arnaf am i ath Atebaf ac a ddangosaf i ti bethau mawrion a chedyrn yr rhai ni sgwyddost. Cynnes fel hyn y dywed yr arglwydd, Duw Israel am dau y ddinas hon ac am dau brenhinoedd Jwda, yr rhai a ddinistrwyd a ffeiriannau rhyfel ac a chleddyf, y maent yn dyfod i ymladd ar Caldeaid, ond i'w llenwi a chelanedd dynion, yr rhai a leddais yn fy llyd am digofaint ac i mi guddio fy wyneb oddi wrth y ddinas hon am ei holl ddregion i hwynt. Welem y fi a ddyga fydd i hi iechyd a meddyginiaeth a mi a'i meddyginiaethaf hwynt ac a datguddiaf iddynt amlder o heddwch a gwirionedd. A mi a ddychwelaf gaethiwed Jwda a chaethiwed Israel a mi a'i hadeiladaf hwynt megis yn y dechreuad.
A mi a'i puraf hwynt, oddi wrth ei holl anwiredd a bechasant i'm herbyn. A mi a faddeiaf iddynt ei holl bechodau trwy yr rhai y bechasant i'm herbyn a thrwy yr rhai y troseddasant yn fy erbyn. Bydd y bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch i ni ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron yn dod trwy enw a thrwy heddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni yn diolch i ti am sil arall, am gyfle arall i ddod i ti ac yn parhau i alw arna ti o Dduw, pam yr oedi, pam nad wyt ti yn dychwelyd i'n plith. I ni'n gwybod o Dduw fod pob peth yn dy ddwylo di, fod hanes y byd yn dy ddwylo di, fod dyfodol y byd yn dy ddwylo di. Ac pob rhan o'r byd, pob glad yn y byd. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio, yn gwybod mai dim ond dweud y gair sydd yn rhaid i ti ei wneud. Ac cyn diwedd y dydd, gellu di ddod ac ymweld ath blant unwaith eto. Yma yng Nghymru, yma yng Nghaerdydd hyd yn oed. Ac nad ydyn ni'n heiddi hynny, i ni yn galw arna ti i drigarhau, i ddod ac i ddychwelyd i'n plith. O Dduw, i ni yn gweddio am hyn ar draws gwledydd y byd, ond yma, neu'n hoedfa ni, i ni'n gofyn y cawn brofi dy bresenoldeb di yma mewn ffordd, nad i ni wedi brofi hyd yma. Ond o Dduw yn gweddio y cawn wybod rhywbeth am tywalliad yr ysbryd glân yn ein plith, y cawn wybod rhywbeth am ein celonau yn llosgi oddi fewn. Y bydd na rhyw dan yn cael ei gynnau, ac y byddwn ni yn gwybod rhywbeth am y llawenydd yma. Na ellir i rhoed mewn geiriau, ond y gallwn ni ddweud bod yna lawenydd sydd wedi cael ei rhoed i ni oddi fri. Dy fod ti yma, dy fod ti wedi dod i'n plith, dy fod ti wedi gweithio ni'n plith ni. Ac o Dduw, os mae dy wyllus di felly wedyn i ddenu pobl mewn yma trwy dy ras sydd yn anarchfygol. I ni'n gweddio y bydd hynny yn digwydd, ond o Dduw, i ni'n gweddio uwch bob peth y bydd dy enw di yn cael ei ddyrchafu ac y cawn fwynhau dy bresenoldeb. Ond o Dduw, i ni yn hefyd yn gofyn y cawn weld dyddiau lle fydd pobl yn troi at y ti mewn edifeirwch a ffydd. Felly o Dduw, dim ond ti sy'n gallu achosi hyn. I ni'n ddiolchgar am y fraint o cael cyhoeddi dy air a dod i ganu dy glodydd, a fel dy blant yn ceisio dy wyneb. Ond dim ond ti sydd yn gallu bendithio. Ac felly o Dduw, helpa ni wneud yr hyn sydd rhaid i ni wneud. Helpa ni fyw bywydau sydd yn sanctaidd, yn bir. Helpa ni sefyll ac i gyhoeddi dy air. Ond o Dduw, i ni yn gofyn i ti i ddod ac ychwanegu'r fendydd. A bydde di'n gweithio yma ac ar draws y wlad hon a gwledydd y byd. A cawn glywed dy fod wedi gweithio. Hyd yn oed cyn diwedd y dydd heddi, cawn glywed rhyw hanes, yma neu rhywle arall, bod na rai wedi dod o'i tywyllwch i oleini'r efengil. Felly o Dduw, diogelan hoedfa, diogelan hamser, bendithiau ni nawr arwain ni yn ein haddoliad. Tyd lawr ein plith. A diogelan i'r rhag yr un drwg. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Gewch ni gael ni am ryw 382 deed pechaduriaid triain yn fynteoedd mawr ynghyd. 382 gyda ni sefyll i'w chanu. Yn testyn o Jeremeia, pennod 33 ar drydydd adnod. Jeremeia 33 ar drydydd adnod. Galw arnaf am iaith Atebaf, ac add yn gosaf i ti bethau mawrio, a chedyrn y rhai nisgwyddost. Am adnod o gysur sydd yma i bob un ohonom. Beth bynnag ein cyflwr ysbrydol, os yn blant yr arglwydd neu yn rhai sydd yn ceisio'r arglwydd. Mae e'n adnod o gysur. Hyd yn oed i'r sawl sydd yn ei wrthwynebu, mae yna gysur yma. Yr oedd Jeremeia yn y carchar ac mewn sefyllfa trienus a pethau yn edrych yn ddi arno a trealon yn pentyrru ac pan mae adegau felly mae'n hawdd iawn yn diwedd i anobaith lenwi'r galon a sawl un dros hanes y byd sydd wedi bod mewn sefyllfa tebyg
lle mae treialon yn pentyrru. Falle mewn sefyllfa o garchariad, ond beth bynnag yw sefyllfa amgylchiadau, ac mae'r anobaith yn dod. Methu gweld diwedd y broblem. Ond mae'r adnod ydyw sydd yn atgoffa pob un, beth bynnag y sefyllfa, beth bynnag y cyflwr, mae e'n rhoi un gair o gyngor i bob un ohono ni, pan yn wynebu sefyllfaoedd caled felly. A'r cyngor yw i alw ar yr arglwydd, i alw ar ein Duw ni. Na bydde Jeremeia ynghyd â sawl o'r saint yn tystio i agosatwyd arbennig yr arglwydd mewn amseroedd tebyg. Yr oedd e'n gallu tystio, yr oedd hyn yn gweithio. Oedd e'n gallu tystio bod yr arglwydd yn un y gellir galw arno. Dyna ddigon hawdd falle i ddweud bod y pethau yma yno i ni ei wneud, ond pan i ni gallu tystio bod yna wirionedd yna, mae yna rhyw elfen ychwanegol awdurdod yn y geiriau. Ac felly yma sydd o'n blaen ni. Mae e'n gwybod wrth alw ar yr arglwydd ei fod yn drigarog. Ceir yn yr alwad ei hun ar yr arglwydd gobaith, ond nid yw'n wir. Mae yna obaith, os unrhyw un yn galw ar yr arglwydd, mae yna obaith cyn i ni fynd un o'r cam ymhellach. Gan drwy alw, drwy'r alwad ei hun, mae yna ryw gydnabyddiaeth ynddoch chi o gred y gall yr arglwydd agosau a chysuro. Falle bod chi ddim yn sicr, falle bod chi ddim yn siŵr, falle bod chi'n llawn amheuon, ond mae'r ffaith bod rhywun yn galw yn golygu bod yna ryw elfen o obaith yna. Mae yna ryw gydnabyddiaeth bod yna un sydd yn mynd i wrando. Mae yna rai yn does sydd wedi gwynebu damweiniau neu salwch neu beth bynnag yw yna, rhyw berig sydd ar fi'n digwydd yn sydyn iawn ac maen nhw'n galw ar yr arglwydd, falle erioed o'r blaen wedi cydnabod Duw, ond mae yna ryw gydnabyddiaeth, mae yna ryw obaith mewn hyn, bod yna ryw fath o droi. Wrth gwrs, dwi ddim yn ddigon, mae eisiau mynd ymhellach, ond o leia yn yr alwad, mae yna rhywbeth yno. Mae fel rhywun yn dod i'r capel, ni'n gweld yn aml, pobl yn troi mewn drwy drysau, a dwi'n ond eisiau dod mewn i'r adeilad. Does dim achubiaeth mewn dod mewn i'r adeilad, ond i chi gallu gweld, mae yna rhywbeth yna, bod nhw'n cydnabod bod yr adeilad yn cynrychioli rhywbeth, bod yna Dduw, bod yna bobl yn addoli Duw, a mae yna rhyw ymgeisio. Tristwch mawr yw, dyna mor bell maen nhw'n mynd, dyna ddim yn ceisio dim mwy. Ond, mewn galwad, pan mae'r enaid yn galw ar yr arglwydd, mae yna rhyw fath o gysur i ni. Efallai bod rhain yn dod i gydnabod y gall yr arglwydd agosau a chysuro. Ond mor drist, falle bod angen i'r orchymyn yma i ni alw am drigaredd. Mae e'n drist, fe ddyle fe fod yn rhywbeth sydd yn digwydd yn naturiol, bod yna rhyw alwad mewn amser o gyfyngder ein bod ni enwedig fel Cristnogion. Ond mae Jeremeia fan hyn, mae'n atgoffa ni. Mae hyd yn oed y saint angen i atgoffa i alw ar yr arglwydd, bod yna rhyw gydnabyddiaeth yno ni hyd yn oed. Sawl tro mae'r Cristion yn anghofio troi at yr arglwydd a galw am help yn cario ymlaen heb wneud hynny. Petai yna rhyw gynnig ar y stryd prynhawn yma o rhywbeth am ddim, a mae'n edrych yn rhywbeth gwerthfawr, bydde yna bobl yn tyrru yma. Ond fan hyn, i ni'n sôn am, beth mae'r adnod yn dweud, mi a ddangosaf i ti bethau mawrion a chedyrn yr rhai nisgwyddost. A mae hwnna am ddim. Dyna'r addewid. A be mae'r arglwydd yn dweud yw hyn, galw arnaf. Ac fe na i ddangos i ti pethau sydd y tu hwnt i ddychymig di. A mae am ddim. Ac eto gyd, gan fod yn fater yr enaid, mae bobl yn esgeluso'r beth, does dim diddordeb. Mae hyd yn oed y saint. Mae angen y cerydd yma ar y saint, bod ni ddim yn galw ar yr arglwydd. Ond mae'r cyngor yma i'r saint ac i'r digred tybion ni. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar cydnabyddiaeth o broblem, yn ail, galwad am gymorth, ac yn drydydd addewidion sicr. Wel, cydnabyddiaeth o broblem. Ond nid yma yw y patrwm sydd wedi gweithio orau erioed. Pan fod dyn yn wynebu treialon, anawsterau, iselder, beth bynnag yw'r broblem, hyn sydd o fawr gymorth yw, dyma beth sydd mor bwysig, i ni'n clywed lot fawr amdano fe yn yr oes hon, mae e'n oes rhyfedd yn diwedd,
Ydyn ni erioed wedi bod yn bellach o ddiw ar gyfnod i ni'n byw ynddi. Ac eto I gyd, mae pobl yn poeni am cyflwr meddyliol pobl ac iselder a lles meddwl a'r holl beth yma. Mae hwnna'n rhywbeth sydd yn... A mae lot o bethau da yn y pethau hynny. Ond un peth ni'n clywed llawer yn y roes hon, dyn nhw ddim yn troi at yr arglwydd, at y lle y gellir cael y gwir helpu'r enaid, ond o leia maen nhw'n trial helpu I gilydd ac mae lot o'r cyngor yn gallu bod o werth, ond un o'r pethau sydd yn llawer o werth ac o gymorth yw cydnabod fod yna broblem. Cydnabyddiaeth o anhawster. Dywedir hyn, pan yn dioddef o effeithiau, y ddiod, feddwl neu gyffuriau. Os nad yw'r unigolyn yn cydnabod bod yna broblem, bod e'n goryfed, a bod y geiniog wedi syrthio i'w le, bod e'n ffeindio bod e'n yfed bob dydd, a bod e'n mynd yn ddibynnol arno, a falle bod misoedd mynd heibio, bod e'n mynd sylweddoli beth sydd wedi digwydd, ond efallai bod rhaid I rywun I ddod a dweud yn ara bach, ac yn ofalus, wyt ti'n meddwl falle bod yna broblem fan hyn, ac mae'r cam I wellhad yn dod pan mae'r unigolyn yn cydnabod fod yna broblem. Gyda'r ddiod, gyda chyffuriau, ond beth bynnag, os taw iselder yw neu beth bynnag yw mae'r cydnabod y cam cyntaf, y galw am help, hwnna yw'r cam cyntaf. Mae mor bwysig. Mae'r unigolyn yn gallu gwrthod help, ac mae mynd o ddrwg I waith. Ond pan mae'n cydnabod fod yna broblem, ond mwy felly yn ysbrydol. A dyma'r broblem sydd gan bawb. Y mae gan bawb pob un ohonon ni'r broblem yma. Falle dydyn ni ddim y gyd yn dioddef o'r broblem eraill, neu falle elfennau ohonyn nhw, ond yn sicr I ni, beth I ni'n gwybod am bob un, fod na broblem ysbrydol. Ac i'r Cristion, pan yn mynd trwy amryw dreialon, siomedigaethau, falle cyfnodau tywyll, I ni'n gallu mynd trwy cyfnodau fel hyn, unigrwydd, ond I fod yn Gristion, ac I fod yn Gristion ffyddlon, dyma'r oes siwr o fod, byddwn ni'n tybio, lle gellir teimlo unigrwydd fwy nag unrhyw oes arall. Pwy yw'r rhai sydd yn sefyll fel byddwn ni'n sefyll fel hyn? Ac wrth gwrs, mi fydda nifer fawr yn dweud, wel, bai chi yw hwnna, achos chi ddim yn dod llaw yn llaw gyda ni. A mae hwnna'n ychwanegu at yr unigrwydd, ac i'r Cristion mae mor unig, ond yw e? Mae'n chi gallu teimlo I ni fan hyn yn ei safiad, a bydde Jeremeia yn teimlo'r union yr un fath, yr unigrwydd y safiad, ac yna mae wedi garcharu, ac mae mynd yn is ac yn is. O, mae'r un drwg yn gallu dod i'r Cristion, ond yw e? Mae'n gallu sibrwd. Chi wedi cael rhywbeth yn anghywir. Drychwch arnoch chi. Sa'n siŵr sawl blwyddyn ni wedi bod wrthi fan hyn am 15 mlynedd ac I chi'n llai nawr nag oeddech chi ac o'ch chi'n fach iawn ar y dechrau. Mae'n hen bryd rhoi'r ffidil yn y to. Ac yna mae'n dweud, dyw'r pethau eraill, y safiad gan bobl eraill, ddim mor wael wedi'r cyfan. Beth yw'r ots? Beth yw'r ots os nad ydyn nhw'n gwneud pethau cweit? Beth yw'r ots os nhw ddim cweit mor glir ar yr efengil? Beth yw'r ots os nhw'n cweit yn deall beth yw sancteiddrwydd ac ymwahaniad o'r byd? I chi wneud gormod o ffys yma pethau yma, mae eisiau dyfrio'r peth lawr, a mae'r un drwg yn dod ac mae'n hawdd yn diwech, chi teimlo, wel falle bod, ac chi'n dechrau cwestiynu, a dyna'r tristwch, chi allu mynd i'r fath raddau bod chi'n teimlo mor isel, a teimlo mor unig, fel petai chi mewn carchar, fel Cristion, nawr a meddwl, ba obaith sydd yna? Ond mae'r un drwg yn dod i'r ceisiwr hefyd. Dyw'r un drwg ddim yn atal I waithau. Mae wrth I dydd yn os yn diwe. Mae'n trial atal unrhyw fendydd, unrhyw un I geisio'r arglwydd. Os yw'r Cristion, mae am i'r Cristion tynnu lygad oddi ar Grist. A mae am i'r Cristion colli'r lywenydd, a felly fydd y ddiwerth yn y frwydr ysbrydol. Ond dyna'r un sy'n ceisio, mae'n sicr am rwystro'r ceisiwr rhag dod at Grist. Falle ceisiwr o'r diwedd yn gwybod trwy ras, trwy waith yr ysbryd glân I fod ar waelod y carchar tywyll di. Mae'r ysbryd glân wedi agor I lyged a wedi dechrau dangos iddo'i bechod, wedi dangos iddo'i ragrydd. Mae Calvin yn dweud yn yr adnod hon fod yna elfen o gerydd yma. Mae yn wedig i'r Cristion yn gallu dweud fan hyn, neu bai hwy ydoedd pan yn dioddef o dreialon. Mae hwnna'n rhywbeth ond diwe? Pan mae'r Cristion yn gwynebu
yr iselder, y tristwch yma, yr siomedigaethau unigrwydd yma, ac yn gadael i'r peth i dynnu fel lawr. Mae yna gerydd yn yr adnod. Achos ei bod nhw'n cael drws ar fendithion yr arglwydd trwy beidio galw arno. Achos petai'r Cristion yn galw ar yr arglwydd, mi fydda'r bendithion yn dod, ac mae wedi addo. Ond y broblem sydd yn aml dyw'r Cristion ddim yn. Mae'n pendroni ac yn meddwl am y problemau, a mae'n teimlo'r unigrwydd, a mae'n teimlo bod y safiad yn wan, ac i ni'n mynd yn wanach, ac mae'n mynd yn is ac yn is, a mae Satan yn ennill y frwydr. Ond bydd o Calvin yn dweud bod yna gerydd fan hyn. Mae bai ni yw bod ni'n mynd trwy'r cyfnodau yma, achos betawn ni'n galw ar yr arglwydd, fydda pethau go wahanol. Mae'r arglwydd wedi dweud wrthyn ni, galwch arna i a fyddai'n bendithio chi. Mae'n dweud, ein bod ni'n atal y fendrydd, trwy roi clo. I ni'n rhwystro galw, ond i'r un sy'n ceisio, yr un di-gred nawr. Mae yna rhyw glo yn cael ei roed yn does ar galonau drwy angrediniaeth. Cristion yn sicr yn eog o beidio galw, ond mae yr ceisiwr hefyd yn dweud. Yn yr angredadyn, y gwrthod cydnabod Duw o gwbl. Ond hefyd y gwrthod galw arno, hyd yn oed os oes yna elfen o gred yno. Ceir gwrthodiad i gydnabod bod problem. Mae yna rhyw elfen yn does yn y di-gred, y cario mlaen yma. Y bydd popeth yn iawn. Cwpl o nosweithiau allan. Efallai os gai swydd well. Falle os brynau di newydd, os gai fynd ar wyliau, credan drwy lenwi'r penwythnosau, y bydd y boi yn y gwacter yn lleihau. Mae dyn wedi dangos pa mor galed ydyw. Nifer fach iawn sydd yn galw arno, sydd yn troi ato pawb mewn cyfyngder. Faint i chi nabod sydd wedi troi at yr arglwydd mewn amser o cyfyngder? Ni wedi nabod lot fawr o bobl sydd wedi mynd trwy treialon. Ni wedi nabod rhai pobl, chi'n meddwl, am erchill be maen nhw wedi mynd trwy ddo. Ac eto gyd, dyn nhw ddim yn troi at yr arglwydd dim unwaith. Dim un yn dod ac yn holi. Am galedwch. Dyn nhw'n ymateb i'r alwad yma i alw ar yr arglwydd. Maen nhw'n gwrthod galw. Ac ni wedi gweld yn y cyfnod o'r pandemig yn do. Ac ni dal yn gweld yn yr gwledydd a'r hyfeloedd di-ri sydd ar draws y byd. Ac eto chi chwilio i weld ble yma na bobl yn troi at yr arglwydd. Faint fi oedd troi at yr arglwydd yn ystod cyfnod pandemig. Fi'n cofio clywed rhyw bryd yn ystod y cyfnod bod pobl yn troi at grefydd. Ond dwi ddim yn ymwybodol iawn, falle bod na rai, ond dwi ddim yn ymwybodol iawn o niferoedd anferth a drodd at yr arglwydd. Oedd na rhyw gyfnod, o'n nhw'n teimlo rhyw bethau falle, ond byr iawn oedd hynny. Dwi ddim wedi gweld effaith ar y wlad hon. Dwi ddim wedi gweld effaith ar gymdeithas. Dwi ddim wedi gweld effaith sancteiddrwydd a halen y ddeiar. Os oes rhywun yn dod yn Gristion, mae rhywun yn dod yn Gristion, maen nhw nawr yn halen y ddeiar. Maen nhw'n oleini'r byd. Dwi ddim wedi gweld unrhyw effaith ar hwnna ar Gymru. Dwi ddim wedi gweld ar Gaerdydd. Ar ôl y pandemig, dwi'n mynd i gweld pobl yn troi at yr arglwydd. Dwi'n mynd i gweld edifeirwch a ffydd, efallai bod na rai, efallai gael glywed bod na rannau o'r wlad. Ond yn fy mhrofiad i, dwi'n mynd i weld e. Dwi'n mynd i gweld niferoedd sydd yn ymuno yn yr oedfaon yn cynyddu, maen nhw'n lleihau. Dwi ddim wedi gweld nifer o broblemau ar strydoedd ein prif ddinas ni yn lleihau, a bod bywyd yn gwella. Dwi'n mynd i gweld llai o gweryla, dwi'n gweld llai o ddim byd. Be dwi wedi gweld yw mwy o anghrediniaeth a mwy o atgasedd at bethau Duw. A ni newydd fynd trwy pandemig a rhyfeloedd ar draws y byd i gyd, ond ydy hwnna'n dweud pa mor galed yw dyn. Mae yna gymaint o bethau'n gweiddi allan. Galwch ar yr arglwydd. Ond na, mae dyn dal i wrthod cydnabod fod yna broblem. A fod y broblem yn un tragwyddol, a fod y broblem mor anferthol, ni all dyn ei ddatrys e. Ond dyn nhw dal ddim yn galw ar yr arglwydd. Does neb yn ceisio ar arglwydd. Mae hwn yn brawf yn diwedd o wirionedd yr ysgrythur. Fydda rhywun yn chwerthin petai'r byd yn gwrando ar hwn, a bydden nhw'n chwerthin i chi newydd ddweud bod chi'n llai nawr nag oeddech chi blynyddoedd yn ôl. Ond yr hyn bydden ni'n dweud yw hyn, mae e'n profi yn diwedd rhaid i'r ysbryd glân weithio. Ac am ba bynnag rheswm nad yw'r ysbryd glân wedi dod lawr, mae hwnna yn sofraniaeth Duw. Ond un peth i ni yn gwybod, rhaid
Rhaid i'r ysbryd glân agor llygaid enaid I ddangos iddynt ei pechod. Rhaid i'r ysbryd glân o leio yr enaid pan oeddem ni mewn carchar tywyll di. Sylwch ar hwn, rhoist un o leini nefol. Hynny yw, rhoddais di o leini nefol I fi pan oeddwn ni yn y carchar tywyll di. Dyna yw'r efengyl. Dyna sy'n mae'n gweithio. Yr arglwydd sydd yn dod ac yn goleio y carchar tywyll di. A rhaid i'r arglwydd dod. Mae'r rhaid cael y dyheuad am y goleini, yr arglwydd sy'n rhoi hwnna, yr angen, yr alwad o'r enaid sydd yn achosi i'r enaid alw allan, o Dduw bydrigarog im. Gai ofyn hyn cyn symud ymlaen, a ydych chi wedi dod at y man yna eto? A oes na gydnabyddiaeth, na allwch chi wneud dim byd i'ch helpu'ch hunan. Ond y gall yr arglwydd. Ond nid dyna'r man cyntaf. Dyna lle pwysicaf oll, galw arnaf I ni methu cael pobl I alw. Pam? Dyn nhw ddim yn gwybod fod yna broblem. Dyn nhw'n sylweddoli fod yna broblem. Maen nhw'n teimlo rhywbeth, yn sicr maen nhw'n teimlo, bydden ni'n teimlo, tybio fod pob un o'r byd yn teimlo bod yna broblem, ond dyn nhw ddim yn cydnabod y broblem. Mae yna wacter y mywydau pob un person. Maen nhw'n llenwi fe, maen nhw'n boddi fe gyda alcohol, neu gyffuriau, neu gwaith, neu bleser, neu anfoesoldeb, neu brysurdeb, neu rhyw ddiddordebau. Maen nhw'n llenwi bywydau mwyn cael gwared ar y boen, ond dyn nhw ddim yn fodlon cydnabod fod na boen, na beth yw'r boen, na beth sy'n achosi'r boen. Mae yna wrthodiad, mae yna glo yn cael ei roi. Mae nhw'n bron iawn yn dweud, tyrd ar clo yma, a fe gloia i'r drws. Dwi ddim eisiau ti o Dduw. Dyna beth maen nhw'n dweud. Gai ofyn os oes yna unrhyw un sy'n gwrando o'r diwedd y gellir dweud I chi'n cydnabod bod yna broblem. Achos os ydych chi, mae hwnna'n achos mor galanogol, achos yr arglwydd sydd wedi dangos eich chi. A pa mae'r arglwydd yn gweithio, mae e'n holl alluog. A mae e'n abal I gyflawni'r gwaith. Mae di addo cyflawni'r gwaith. Fe gyda chi ni symud ymlaen, yr alwad am gymorth. Galw arnaf, a mi ath y tebaf, ac a ddangosaf I ti bethau mawrion a chedur yn yr rhai nisgwyddos. Nawr, mae dyn mor wrthyn I droi a galw ar yr arglwydd, ond ein gobaith bod na rhywun sydd yn gwrando ei bod yn barod trwy waith yr ysbryd glân I alw. Falle dyn nhw ddim wedi galw eto. Falle dyw'r alwad ddim wedi dod. Falle dyn nhw ddim yn sylweddoli bod nhw fod I alw, ond maen nhw'n gwybod bod yna broblem. Ond dyna'r cyffro bob oedfa. Bod yna rhywun yn gwrando ac falle'n gwybod bod broblem ac am ddelio gyda'r broblem ond ddim yn gwybod beth I wneud. Ond yna maen nhw'n clywed beth dwi fod I wneud yw I alw ar yr arglwydd, galw arnaf. A bod hyn trwy waith yr ysbryd glân. Does dim lle gwell I fod i'r ceisiwr o'r diwedd. Fel mae'r fath o darlun yma, chi wedi clywed y sawl gwaith, a ni wedi clywed mewn llyfrau bach sydd wedi cael ei sgrifennu am ffermydd a lle mae yna ddafad a bigal yn gofalu ar ddafad sydd wedi syrthio ar ochr y clogwyn. A'r darlun ni'n gyfarwydd iawn ag yn dydyn ni. Y ddafad wedi syrthio gan gymryd nawr nad yw'r ddafad wedi brifo. Mae ddim wedi torri un o'i goesau ac yn y blaen. A mae'n brefi, mae'n symud, mae'n neidio, mae'n trial dringon o lan. Mae mewn peryg achos os bydd fe'n mynd yn agos yn bellach i'r ochr ble mae ar y dibyn. Mae wedi syrthio lawr, falle canodd o drydfeddi, ond nawr mae ar fi'n syrthio i'r môr efallai. A mae yno, a mae'n trio brwydro'n erbyn y peth. A'r darlun ni wedi cael yn dod sawl gwaith yw'r bigal yn gadael y ddafad yno. Tan fod y ddafad wedi hen flino. A pryn yn gallu clywed y waith. Ac o'r diwedd yn stopio trio achub ei hun. Ac yn gadael i'r bigal ddod lawr. Mae'r bigal wedi clywed yr alwad. Ond efallai bod y ddafad wedi trio helpu hun gymaint tro ar ôl tro. Ond o'r diwedd, mae'r floedd yna, y cri yna o enau'r ddafad ac yn galw ac yn gwanhau. Ond mae'r arglwydd yn dod yn ei amser. Ac i'r ceisiwr, pan wedi dod I weld I bechod am hyn ydyw, ei fod wedi trymgwyddo Duw. Nad yw yn ceisio I gyfiawnhau ei hunan mwyach. Efallai allwch chi ddychmygu
pechadur, ceisiwr, rhywun sydd am ddod yn Gristion. A fel petai wedi syrthio, mae wedi gweld bod e mewn picil, mae wedi gweld bod e mewn sefyllfa ofnadw. Ond mae'n trio helpu hunan. A dyna beth sy'n mor aml yn digwydd, maen nhw'n trio cyfiawnhau eu pechod I ddechrau gyda. Maen nhw'n trio gwella eu hunan, maen nhw'n trio dod i'r capel, maen nhw'n trio dod yn fwy ffyddlon, maen nhw'n dod bob syl, efallai neu mor aml, maen nhw'n gallu, maen nhw'n trio pidio defnyddio geiriau na ddylen nhw ddefnyddio, maen nhw'n trio neud pob math o bethau mwyn gwella eu hunan. Ond mae'n mynd y waith, mae'r sefyllfa mynd y waith, ac yn y diwedd, maen nhw bron a rhoi'r ffidil yn y to, maen nhw'n mor wan, a maen nhw'n teimlo sut fedrai achub fy hun. Ond bod yna bwynt yn dod, dyn nhw ddim yn dadle dim mwy gyda'r ddedfryd, dyn nhw ddim yn dadle gyda'r arglwydd, dyn nhw ddim yn cisio cyfiawnhau eu hunan. Maen nhw'n dod I weld trwy ras. Mae'r hyn sydd o'i blaenau nhw i'r hyn maen nhw'n ei heiddi. Maen nhw'n gweld o'r diwedd, dwi ddim yn heiddi achubiaeth, dwi ddim yn heiddi'r arglwydd ddod lawr a fy mhigo fi fyny, dwi ddim yn heiddi fy ngolchi'n lan, dwi ddim yn heiddi bywyd trygwyddol. Ac maen nhw'n cydnabod, dwi ddim yn disgwyl hyd yn oed, ond dwi wedi clywed rhywbeth mewn oedfa bod rhai sydd yn galw fydd yr arglwydd yn ateb, ond dwi ddim yn disgwyl ei fi achos dwi ddim yn heiddi fe. Dyna sefyllfa y pechadur sy'n ceisio. A mae'r sefyllfa yna mor iach. Allwn ni ddweud hyn I chi'n anghywir, bod chi ddim yn heiddi fe, un peth ni'n gallu dweud wrthych chi yw hyn. Does dim gwrthodiad I neb sy'n galw. Dyna yw gras yr efengil. Achos trigaredd yw y cyfan. Os y un sy'n gwrando sydd yn teimlo felly, os y cewch gymorth a chybiaeth, mae trigaredd yw y cyfan. Dyna le ni am I chi ddod, yw bod chi'n dweud hyn, os ddo fi'n Gristion, yr unig rheswm fyddai'n dod yn Gristion yw gras. Trigaredd, achos dwi ddim yn heiddi fe. Dwi wedi pechu gymaint. Bod yr enaid o'r diwedd yn teimlo I frynt ni. Ac yn deheu am lendid ac am olchiad. Mae wedi trio gwella. Wastad yn dod nôl at y pwynt. Yn gwybod ei fod yn dod yn fyr o goniant Duw. Nid Duw yn gallu dod yn agos at y safon, yr holl ymdrechion, yr holl grefydd, yr holl fynychu capel, y trio fy ngore, y cyfan mae'n gweld fel bratiau bidron yng ngolwg Duw, ac o ddiwedd yn gweld hyn. Dyna'r adeg mor aml daw yr un drwg. Dyma'r broblem pan mae'r enaid, yr un sy'n ceisio yn dod i'r fan yna, mae'r un drwg yn dod. Ac mae'n sibrwd yn llenwi'r enaid o amheuon. Fe fydd yr un drwg yn dod ac atgoffa'r pechadur, efallai eich bod wedi trio hyn o'r blaen. Dyna be fydd yn neud. Falle bod rhywun yn gwrando nawr. A falle bod nhw'n dweud, wel fi'n gwybod hwn a fi wedi trio fe o'r blaen, a nath e ddim gweithio. Fydd yn dweud, ydych chi ddim yn ddigon da. A wedyn fyddwch chi wedi meddwl, fi wedi siŵr mod i wedi clywed mewn rhyw oedfa, mewn rhyw bregeth, fedrai ddim fod yn ddigon da, ond mae Satan dal yn dod nôl yn dweud, ond chi dal ddim yn ddigon da. Mae'n mynd nôl at gweithredoedd, yn diwedd. Dyna sut mae Satan yn dod. Fe fydd am eich perswadio na fyddwch chi'n dyfalbarhau. Os dowch chi at Grist, fyddwch chi ddim yn dyfalbarhau, fydd y drosodd ar ôl chydig. Fydd yr holl ffys yn tywelu lawr. Dyna fe fydd Satan yn dweud. I'r rhai sydd yn dod o gefndir Cristnogol. Falle mae hwn yn bosib yn diwedd fod yna rhywun yn gwrando, efallai yn blentyn neu yn arddegau neu'n rwy'n ifanc achos bod y rhieni'n gwrando ar yr oedfa. Ac fod un wedi cael ei fagu ar gliw yr efengil. A fi Satan yn dweud wrth yr un yna, o fi ddim croeso I ti o bawb, achos I ti'n rhagrithiwr. Dim ond troi at yr arglwydd mewn angen I ti. Ti'n teimlo'n isel nawr, a ti'n troi at fe nawr, ond wythnos diwetha, o ti'n iawn, ac o ti ddim yn meddwl troi at o ti'n hapus gyda dy ffrindiau. Ond nawr, ti'n troi at achos mae yna broblem. A mae hwnna'n rhagrithiol, dyw'r arglwydd ddim eisiau rhai fel ti. Dyna be mae Satan yn dweud. A wedyn mae'n troi at ffordd arall. Y dweud oedd yr un sy'n o gefndir Cristnogol, ti wedi bod i'r capel bob dydd o dy fywyd I, am rhagrithiwr, a wedyn mae'n troi at yr un sydd ddim wedi bod I Gapel y Rhath, yn dweud, sut wyt ti'n disgwyl dod yn Gristion, ti ddim wedi bod I Gapel y Rhath? Pam bod e'n gallu troi y dadl o un ffordd i'r ochr arall, mae'n gwrthweud I hunan dro ar ôl tro, ond dyna beth ni'n gwybod yw mae'r un drwg Satan ei hyd, fe yw tad celwyddau. Fe fydd yn dweud pob math o gelwyddau, ac mae'r hyn oll mae wedi dweud hyd yn hyn yn llawn celwydd a thwyll, achos mae e mor i'r miliynau o filltiroedd i'r gwrthwyneb o'r hyn mae'r ysgrythyr yn ei ddweud. Gwrandewch ar air yr arglwydd, ar air Duw, yr un sydd yn llawn trigaredd a chariad y gras, yr un sydd yn abal I wneud yr hyn a fyno.
Gwrandewch be mae e'n dweud. Be mae e'n dweud yw hyn. Galwch arnaf. Galwch ar yr un y gallwch chi ddibynnu arno. Yr un sydd ddim yn gallu dweud celwydd. Dyna be mae'r arglwydd yn dweud. Peidiwch â phoeni. Os nad yw'r weddi yn ddigon hir. Os nad yw eich gweddi'n llawn athrawiaeth. Yr hyn sydd ei hangen yw'r cri, yr alwad o'r galon, cydnabyddiaeth o'r arglwydd ei fod yn abal i ddelio a'ch baich. Dyna gyd. Trowch ato, galwch arno, codwch eich gylen, dyrchafa fe llygaid i'r mynyddoedd o'r lle y dawf yng Nghymru. Mae hwnna'n helpu'r Cristion fel yr adrodd yma, ond mae'n gyngor i'r digred hefyd. Beth i chi fod i wneud? Codwch eich llygaid tuag at y mynyddoedd. Beth yw'r at y mynyddoedd? At Dduw. Yr un a greodd y mynyddoedd, yr un sydd goruwch y cyfan, galw arnaf ac mi ath Atebaf ac a ddangosaf i ti bethau mawrion a chedir yr rhain ysgwyddost. Dewch at yr un gan wybod ei fod yn abal i ddelio a'ch baich. I ddweud y gwir, mae'r ysgrythyr yn dweud wrthyn ni, does dim ateb arall, does dim crefydd arall, does dim ffordd arall. Dyma yw'r ffordd bob tro, gweld eich pechod, galw arnaf. Mae'n ddigon rhwydd yn dweud, dweud ddim yn anodd. Dyna'r neges bob sul, gweld eich pechod, gweld mawredd Duw, galw arno. Dyna yw'r neges, ni'n dweud mewn ffyrdd gwahanol bob sul. Ni'n trio wneud y mor ddiddorol ac ni'n trio wneud gymaint i ni'n gallu wneud, ond yr hyn ni'n gwybod yw dyma yw'r neges, dyma yw'r broblem a dyma'r ateb. Galw arnaf a mae'r addewid a mi ath Atebaf. Falle mi rywun yn dweud, dwi wedi galw, a doedd e ddim wedi ateb, allai ddweud hyn wrthoch chi, doedd chi ddim wedi galw. Amhosib. A chi'n gwybod hynny. Falle bod rhywun yn gwrando. Dwi wedi clywed wedi dweud wrthai, a dwedes i'n ôl wrthyn nhw. Dwedodd rhywun wrthai, dwi wedi galw, dwi wedi trial y sawl blwyddyn ys ddim wedi digwydd, a dwedes i naddo ddim, nes i ddim ceisio. Allai ddweud na'n sicr, achos petai ti wedi ceisio, fydde ti wedi dod. Ond doedd ti ddim yn ceisio gyda'r holl nerth. Doedd ddim yn alwad y ddafad ar ochr y glogwyn. Doedd ddim yn alwad pechadur sydd yn gweld uffern o'i flaen. Doedd ddim yn alwad enaid oedd yn gweld mawredd y Duw holl alluog a'i fod yn bir ac yn sanctaidd ac yn lan a'i fod wedi rhoi cyfraith i ni a ni wedi torri fe ac mae'n mynd i'n cosbi ni. Doedd ddim yn alwad rhywun sy'n gweld mawredd Duw. Doedd ddim yn alwad yr un sy'n gweld ei enaid yn camu dragwyddoldeb o golledigwydd. Na, roedd alwad i yn rhyw fath o croesi bysedd, driau fe am cyfnod a offa fi i'r byd. Dim galwad yw hwnna. Achos pan mae'r enaid yn galw, mae'r arglwydd yn ateb, tro ar ôl tro, does dim un enaid yn uffern yn mynd i allu dweud galwes i ar yr arglwydd, ond ni atebodd e fi, dwi ddim yn mynd i ddigwydd, dwi ddim yn bosib, y mae Duw wedi dweud, dwi wedi addo, fe fyddai'n achub chi, os newch chi alw arna i. Yn olaf, gwrandewch ar hwn, yr addewidion sicr. Galw arnaf a mi ath Atebaf. Ac a ddangosaf, dyma'r addewid, ac a ddangosaf i ti bethau mawrion a chedyrn yr rhain ysgwyddos. Pwy arall sy'n gallu cynnig hwnna i chi? Pa grefydd arall sy'n gallu cynnig hwnna i chi? Dim un ohonyn nhw. Does dim un athroniaeth yn gallu addo hwnna i chi. Ond mae'r ysgrythyr hyn, mae'r arglwydd hyn, a mae wedi cadw at ei ddewid e. Mae pob Cristion yn tystio i hyn. Dyma sydd yn rhyfeddol am yr Efengil, yr alwad arno mi alw arno. Dyma yw trigaredd, dyma yw gras. Y mae'r arglwydd yn galw arno ni i alw arno fe. Mae'n anhygol yn diwe. Dyna yw gras, dyna yw trigaredd. Wedi iddo ef agor llygaid yn hyneidio i weld ein hangen, ac yna iddo ddangos yr hyn a wnaeth Crist drosom. Dyma be mae'n dweud, chi wedi gweld eich pechod nawr. Ond nawr, dwi eisiau chi edrych ar Grist. Edrychwch ar ei fywyd. Darllenwch ei fywyd. Darllenwch y proffwydi yn sôn am ei fywyd yn yr Hen Testament. Yna ewch i Matthew, Mark, Luke a Ioan. Ewch at yr Efengylau. Darllenwch am fywyd Crist. Yna darllenwch yr epistolau am athrawiaeth Crist. Darllenwch y cyfan. A be fyddwch chi'n gweld? Fe fyddwch chi'n clywed am un a ddaeth a fe gadwodd e'r gyfraith i fodloni'r tad. Dyna beth i chi am weld. Ar ôl gweld eich pechod, sylweddolwch y mae Crist wedi cadw'r gyfraith yn eich lle chi. Fedrwch chi ddim cadw'r gyfraith. Y mae ef wedi gadw yn llawn. A dyna pam y dath e.
Fe ddath ei fodlon i'r tad, ond I chi di pechu a mae chi'n heiddi cosb. Ond yna drychwch ar yr adnodau yn yr ysgrythyr, a'r holl Hen Testament a'r Testament Newydd. Mae'r cyfan yn sôn am y groes. Fe ddath Iesu Grist at y groes. Fe roddodd ei ddwylo pur ar led. Pam? Mwyn cael ei gosbi'n eich lle chi. A dyna beth ni'n trial dweud wrthoch chi yw hyn, pan I chi'n gweld eich pechod a cheiddiant a colledigaeth tragwyddol o'ch blaen chi, trowch eich golwg at Grist ar y groes. Fe nech chi weld ei fywyd perffaith, fe welwch chi aberth ar y groes, a fe fyddwch chi'n sylwi, fe fi oedd e farw yn fy lle fi. Be sy'n rhaid I fi wneud? Dim byd o'n galw. Galw arno. Ond dyma beth sy'n anhygoel, mae'r arglwydd sy'n helpu chi alw arno hefyd. Dyna I chi ras. Mae'r emynydd yn dweud, mi glywaf dyna'r lais, yn galw arna fi. Ond ni sy'n galw, ond fe sy'n galw arna fi gynta. Mi glywaf dyna'r lais yn galw arna fi I ddod a golchi meiau gyd yn afon Calfari. Dyna'r efengil. Rhaid I fi alw, oes, ond fe sy'n galw arna fi alw gynta. Dyna gras, dyna trigaredd, mae e'n dod, mae e'n gweithio ar yr enaid, mae'n dangos I fi mymhechod, ac yna mae'n dangos I fi Grist, ac yna mae'n dweud galw arnaf, trai fod yn agos. Paid mynd mas trwy drysau, paid gadael I ddim I dod ar y draws, trai fod e gerllaw, galw arnaf. Yr ymateb yw arglwydd dyma fi, ar dy alwadi cana. Gwna fenaid yn wyn, cana fenaid yn y gwaed a gaid ar Galfari. Dyna yw'r efengil. Dyw yn galw arno fi I alw arno fe, ac yna fi'n galw arno fe I ddod at y fi. Dyna'r efengil, drwy'r amser. Dewch ato, galwch arno i'ch glanhau yn llwyr trwy waed a lifodd ar y groes. Y fan lle dderbyniodd y gosb am ein pechodau neu lle yr Iesu sy'n fy ngwadd. I dderbyn gyda'i saint beth. Beth yw'r bendithion mawr mae Jeremeia yn sôn amdano? Mae'r arglwydd yn galw arno fi, alw arno fe am beth. Yr Iesu sy'n fy ngwadd, I dderbyn gyda'i saint ffydd, gobaith, cariad pur a hedd a phob rhywnefol fraint. A fedrwch chi feddwl am fendithion mwy mawreddog a chadarn na ffydd, gobaith, cariad pur a hedd. Heddwch cydwybod a heddwch a Duw. Gwybod fod diogelwch i'r enaid hyd tragwyddoldeb. Bod ffydd yn cael ei rhoi I chi ymddiried fod Iesu Grist wedi maddech i'ch holl feiau. Os unrhyw beth well yna? Petach chi'n ennill y loteri, cael yr holl arian, chi ddim yn siŵr os fyddwch chi'n iach fori ta beth. A fyddwch chi'n colli eich holl ffrindiau, felly dwi arian ddim yn i'w wneud e. Poblogrwydd, beth sy'n digwydd os ych chi'n person fwy o poblogaidd ar wyneb y ddeiar? Na gyd sy'n rhaid I ddigwydd, yw un person I ddweud celwydd amdano chi, ac ych chi'n colli'r poblogrwydd yna. Pob math o fendithion mae'r byd yn cynnig, diwerth i'r cyfan, ond mae'r haen, galw arnaf am I atebaf ac a ddangosaf I ti bethau mawrion a chedir yr haen ysgwyddus. Pethau ti ddim yn gwybod amdano ar y funud, fe na'i roi nhw I ti, fe bentyrau nhw arno ti. Pethau mawrion, tragwyddol, bendithion yr enaid. Does dim byd gwell. Yr holl freintiau sydd yn yr Iesu, a dyn nhw ddim i'w gael unrhyw le arall, dim ond yn yr arglwydd Iesu Grist y ceir haen. Dyw crefydd ddim yn ei roed e, dyw Cristnogaeth ddim yn ei roed e. Dyw rhoi eich bywyd I fod yn berson sy'n mynd I bregethu ar draws gwledydd y byd, cynhadwr y mannau fwyaf peryglus y byd, a bod chi'n rhoi fyny eich arian a'ch cysur a phob dim, os newch chi roi'r holl bethau hynny fyny, dyw hwnna ddim yn mynd I ddod â bendithion mawrion yr efengil. Dim ond Crist sy'n gallu rhoi nhw. A'r unig fan lle gewch nhw yw'r droed y groes. Dyna'r unig lle chi'n mynd I cael y bendithion yma. Chi ddim yn ei gael yn y capel, chi ddim yn ei gael mewn cymyn, chi ddim yn ei gael mewn bedydd, chi ddim yn ei gael mewn aelodedd, chi ddim yn ei gael mewn unrhyw beth, dim ond o'r droed y groes. Dyna lle mae'r bendithion. Felly beth ni'n dweud wrthoch chi heddi? Galw arnaf, ond ble dwi'n galw? Wrth y groes, galwa am drigaredd ac am faddeuant. Dyna'r efengil.
Achos wrth alw ac fe trwy ras sydd wedi dod â chi yna, mae e'n rhoi'r hodd o ffydd i chi. Mae'n rhoi gobaith i'r enaid. Mae'n rhoi gobaith sicr i chi. Mae'n rhoi gobaith tragwyddol i chi. Gan y nawr y gwel Iesu Grist fel yr un sydd wedi talu'r pris yn llawn am eich dyled. A fod fe wedi bodloni'r tad. Holl o fyny yn y tad yn eich lle. Wedi cymryd eich cosb i ffwrdd. Mae wedi hoelio'ch pechod i'w groesi hefyd o fe. Mae'n rhoi heddwch i'r enaid, galw arnaf, a mi ath atebaf ac ath yn gosaf i ti bethau mawrion, a chedyrn, yr rhain ysgwyddost, a ddiwydion ysbrydol, tragwyddol, cadar, ni all ei hysgwyd, does dim symud ar yr addewidion yma. Pethau nad oeddech yn ei ddeall gynt, nawr maen nhw'n dod yn eglur. Ond nid yw hwnna'n rhywbeth mae bob Christian yn tystio. Yr rhain ysgwyddost. So, chi'n mynd i all dim o'r pethau hyn o blaen. Ddim yn gwybod sut i ymddiried, sut i lawenhau. Yr oedd yr efengil yn ddiflas i chi gynt o nawr, pan mae rhywun yn cyhoeddi am Grist. Mae'r galon yn llamu oddi fewn. O, chi methu aros i ganu'r emyn. Falle yn dyheu'r emyn olaf ddod, a chi'n meddwl, dwi eisiau gallu rhoi fy llais i'r amen a'r halleluia, fod Iesu Grist wedi talu'r pris yn fy lle fi. Lle gynt oedd ddim yn golygu dim byd i chi, nawr trwy ras i chi wedi dod, a chi wedi cael y gallu i gredu, ac i ymddiried yr enaid, yr Iesu sy'n cryfhau o mewn ei waith trwy ras. Mae'n rhoddi nerth i'm henaid gwan i feiddi mechod cas. Fe sy'n delio am hechod. Mae'n rhoi nerth i mi fel Cristion hefyd. Gogoniant byth am drefn a y cymod a'r glanhad. Derbyniaf Iesu fel yr wyf a chanaf am y gwaed. Oes angen i chi wella'ch hunan nag oes. Fedrwch chi ddim gwella'ch hunan. Be sy'n rhaid chi wneud dod at Grist? Fe sydd yn eich gwneud yn lan. Mae'n golchi chi yn ei waed. Mae'n eich glanhau yn llwyr. Mae'n maddau pob camwedd. Ond dyma yw mawredd yr efengil. Y gallu i dderbyn yr Iesu, yr hyn oll a wnaeth e trosom. Yr holl addewidion yn eiddo i ni. Mae'n ei gymaint o bethau mawrion a chadarn. Na ellir i symud. Fy hoff adnodau, na i ddarllen nhw to, fi'n dyfynnu nhw'n aml. Eseia 55, ceisiwch yr arglwydd, tra y galler ei gael ef, gelwch arno, tra fydd o'n agos, gadawed o drygionus ei ffordd, a'r gŵr anwyr ei feddyliau, a dychweled at yr arglwydd, dewch o droed y groes, a beth sy'n digwydd? Ac e fe a gymer drigaredd arno, ac at ein diw ni oherwydd e fe a arbed yn helaeth. Mor fawr yw i fendithion Ioan 6:37, yr hyn oll y mae'r tad yn ei roddi i mi, a ddaw ata fi, a'r hwn a ddel ata fi, nes bwriaf ef allan ddim. O, bydde un neu fwy yn ymateb fel yr emynydd arglwydd yma fi, ar dy alwad i, canaf enaid yn y gwaed, a gaid ar galfari, galwch arno. Ac mae'r addewidion o fendithion trygwyddol yr arglwydd, yr bendithion i'r enaid, yn sicr. Maen nhw mor sicr. Rheswm ni'n gwybod yw, mae yna gymaint wedi dyfynnu sawl un. Ond mae'r adnod yma sydd o'n blaenau ni yn ddigon yn ei hun. Galw arnaf, a mi ath atebaf. Ac a ddangosaf i ti, bethau mawrion, a chedyrn, yr rhai nisgwyddost. Gadewch i ni weddio. I ni yn diolch i ti o Dduw am y fraint unwaith eto, cael dod y ger dyfron, ac yn diolch dy fod yn Dduw llawn trigaredd. Llawn gras, dy fod ti'n galw arno ni i alw arno ti. Te'r gweithio rai hyd yn oed heddi, gad i na fod rhai sydd yn gwrando, sydd yn teimlo i bod yn y carchar tywyll di, ond rwy ti'n dod ac yn rhoi dy goleuni angenrheidiol i'r enaid, ac yn dangos iddynt Grist. Te'r gweithio ni'n plith, ni'n gofyn hyn o'r trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni orffen drwy'r ganu'r emyn honno. 288, mi glywaf dyna'r lais yn galw arna fi i ddod a golchi meiau gyd yn afon Calfari, gan gofio fod na gitgan hefyd rhwng pob pennill. 288, gewn ni sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.